Flypass pesawat tempur TNI Angkatan Udara. Hadirin yang berbahagia, dengan penuh rasa bangga, sesaat lagi akan melintas tepat di atas kita formasi pesawat tempur TNI Angkatan Udara dengan callsign merah putih flight untuk memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-74. Formasi pesawat tempur ini terdiri dari pesawat T-50I Golden Eagle serta pesawat F-16 Fighting Falcon, membentuk arrowhead formation pada ketinggian 800 kaki. Hadirin yang kami hormati, marilah kita dengarkan ucapan selamat yang akan disampaikan secara langsung dari kokpit pesawat tempur TNI Angkatan Udara. Kami, elang-elang Angkatan Udara, mengucapkan selamat ulang tahun ke-74 Kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2019. SDM unggul Indonesia maju.